I will have an open door policy. Our door will always be open for you to come and voice what's important to you, and to make sure that this office is the place for a positive change to make sure that our city continues to be better and prosper. I'm gonna go ahead and turn my attention a little bit and speak in my native tongue, and then I'll come back and close it off. Txuas ntxiv ntawm tej no kuv xav ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus. Tshwj xeeb, qhov no yog cov tub cov ki rau cov muam ib tib si na, es kuv nej sawv daws tsaug. Wb zoo siab muaj txoj hmoo wb ua tau tau lub niam lub txiv tuaj, wb to taub tuaj los wb yeej hluas hlub na, wb yeej ua qha dim rau cov kwv tij tuaj Nplog teb tuaj na. Muaj qab muaj tsuag los wb yeej yuav hlub rau nws noj. Es nej cov neej cov tsav los nej ua tso siab loj rau wb thiab, wb muaj li cas wb yuav hlub li ntawd. Yog tias npaj ntawm lub ntsis yog tias wb ua ntxhais ua vauv, wb ua npaj tsis tau los cia li, ho yog tias wb ua npaj tau no los wb yeej yuav hu nej. Hnub no yog Sunday, tsis muaj hauj lwm lawm, tab tom npaj tshais noj xwb. Ob lub pem no ces yog pizza, no yog nqaij nyuj thiab koob tis qaib thiab qe thiab ib lub nyuam dib. Tej no ces yog lws lauj, nyuag kua txob lauj, nqaij qaib xwb cov no. Cov no caij summer los yuav los lawv los lawm ntag na. Nyob tim Amelikas no ces noj mov li no thiab xwb na. No ces yog khoom Amelikas nkaus thiab xwb os. Amelikas ces lawv noj mov no xwb os, lawv tsis muaj mov thiab os. Lawv noj khau noom thiab noj tej nyuag nim no nqaij los noj nqaij thiab xwb no. Tseem tab tom npab npab hmo yuav noj hmo, mus ua hauj lwm nyuam qhuav los txog tsev, tsis ua mov noj, noj mij thiab noj khau noom me ntsis thiab xwb. Cov no yog mij, tej no ces kib nyuag nyuam nqaij os tej noj thiab xwb. Khau noom cov no, lam noj li no thiab xwb.